Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. So, jetzt hammer awwer hier noch e bissel was zu erledige. Abgelaufene Dosenriesennüsse hämmer hier noch. Geil. Was hämmer dann do noch? Nix mehr. Die Chaos-Lakaie loss ich jetzt aa mol so weit in Friede. Un mag jetzt awwer hier nochmol reigehe. Da das sowieso de richtige Weg hier is. Net de richtige Weg is. Luftpolsterfolie, Rolle, Paketband un Klebeband hämmer noch. Hier hämmer noch en Schlüssel. U-Stor-It Mitarbeiterbereich Schlüssel. Wichtiger Gegenstand. Okay. Also mir gehn noch net direkt ins Chaos-Versteck, sondern erscht mol hier rei. Do is nix. Hier könne mer aa nix abchecke. En Champion-Anzug gibt's hier drin. Sehr cool. Kleidungskrieger geht aa wieder e bissel weiter vora. Sehr schön. Ich find es aa so geil mit dieser Karnevalsmusik hier, mit dieser düsteren Karnevalsmucke un wie do mit Schwarzlicht einfach Chaos an die Wand projiziert wird. Is aa schon ziemlich cool gemacht. Also, en Butters muss ich echt losse, der hat's schon irgendwie druff hier. Einführungs-DVD für Chaos-Angestellte un Klebeband. Ach ja, dann gehn mer doch mol direkt ins Chaos-Versteck hier. Hier is de Stan noch. Keep out. Na gut. Do könne mer entlang gehe. Ach Gott, überall hier die Köpf, die uffgespießte Bobbeköpp mit ener Lavalamp hier noch. Un dann noch so Alufolie, Skelettköpfe un Speere. Ach ja, also grad für Kinner, muss ich sage, is echt cool gemacht. Sowas hätte mer uns als Kinner früher echt nur gewünscht, dass sowas gibt. Dass mer sowas zum Spiele hat. Vor allem mit der ganze Lavalampe, das koscht ja aa alles unglaublich viel Geld. Un grad für e Kind koscht es doch bestimmt sehr, sehr viel. Miau. Miau. Ihr werdet meine uneinnehmbare Festung niemals überwinden. Hier die ganze Schwarzlichter. Ah, do hab ich so en Lakai wieder. So en Chaos-Angestellter. Wie sieht's dann hier aus? Do brauch ich Captain Diabetes. Umwerfen. So, dann komm mol her. Ich bin der stärkste Superdiabetiker der Welt. Aus dem Weg! Alter, wie fertig diese Vorstellung, dass der einer die ganze Zeit ins Gesicht gfurzt kriegt, damit er die Kraft hat, um sowas wegzuschmeiße. Kräfte verwenden. Einfach nur, hä? Okay, dann müsse mer jetzt awwer nochmol, genau, müsse mer zurückglitsche. So. Wie de Stan guckt. Auch coole Kräfte. Ihr werdet meine uneinnehmbare Festung. Ihr habt schon Teile überwunden. Boah, das is großartig als Professor Chaos. Ramenpackung, Belüftungsschläuche, Klebeband. Ja, die japanische Ramen scheinen die wohl ach hier zu möge. Gehn mer nochmol hier weiter. Mol gucke, wann die erschte Kämpfe so kommen. Ah, das sieht schon so e bissel noch Arena aus. Do is wieder so Chaosmaske. Ich sehe euch. Dachtet ihr wirklich, ich hätte keinen Plan B? Ist euch klar, wie viele Lakaien man mit 20.000 Dollar kaufen kann? Butters, geh nach Hause. Wir suchen nur eine verschwundene Katze. Das könnte euch so passen, Cool Friends. Butters, wenn dir jemand Geld gegeben hat, steht das rechtmäßig unserem Franchise zu. Uns allen. Oh nein, weißt du? Mehr Geld heißt mehr Lakaien. Mal sehen, was ihr dazu sagt. Ah, jetzt kommen die richtige Lakaie. Ach, einfach Tiere mit Alufolie. Okay. Besiege die Chaos-Lakaien. Na gut. Fürchtet die Boten der Willkür. Angriff, Lakaien, los! Ja, die Hunde werden wohl die etwas stärkere sei. Gucke mer doch mol, wie mer mit Cartman do durchkommen erschtmol. Chaos mit ins Herz. Wofür zahle ich euch denn das ganze Geld? Chaos oder Tod! Und Scheiß Chaos-Lakai. Warum gibst du dich mit Schwächlingen ab, Toolshed? Ja, warum, Stan? So krieg ich leider nur den zu fasse. So krieg ich aber die ganze Linie. Das is gut. Fick dich, Chaos. Ihr habt nur ein Sandkorn aus der Sanduhr eures Untergangs entfernt. Okay, do kann ich das Ding leider net hiestelle. Aber ich kann zumindest das Biest noch so erledige. Mit de CDs dra. Ach Gott, der arme Hund. Hab keine Angst vor diesen Superpennern. Dann mache mer doch das hier. Piu, piu. Piu, piu. Los, Lakaien, das könnt ihr besser. Ah, der Hund wieder. Die Kuhn-Freunde, Lakaien. Boah, das is aber schon bös, die Hunde einfach auf die Kinder loszulasse. Moment, Cartman, kriege mer doch do damit ach. Oh, lass dich nicht so vermöbeln. Es ist Zeit für Zerstörung. Gucke mer mal, wie mer das noch hiekriegen. Die könnt mer noch erfrische dodurch. Oder mir machen hier den Hund noch platt. Aus! Solange er net rote Rakete mit dem Hund macht, is alles in Ordnung. Was mache mer dann hier? Do stelle mer doch mal hier das Teil hier auf. So, das sieht doch gut aus. Und ratatatatat. Ah, scheiße, die Reichweite is zu kurz. Das is net gut. Zeigt ihnen, Lakaien! Entfessel das Chaos! Soll ich auf deinen Besen blasen, Kite? Sieh's deinem Heiler nicht an, wenn du leben willst. Sehr schön. Sonst fliegst du aus meinem Superschurken-Team. Meine Klauen zerfetzen deine Lakaien. Sehr gut. Auf sie, Lakaien! Sterbt, törichte Sterbliche! Ich hoffe, das tat weh, Kuhn. Okay, Ultimativkraft bereit. Du Pussy. Probiere mer mal Toolsheds Ultimativkraft aus. Gucke, was dabei rauskommt. Ach Gott. Oh, es ist festgenagelt. Das war doch mal cooli Ultimativkraft. Das war's dann wohl. Von wegen, Kuhn. Oh, scheiße, und was jetzt? Dank meines Geldgebers konnte ich noch mehr Lakaien anheuern, die alle für den Mindestlohn oder weniger arbeiten. Oh, oh, oh. Jetzt kommen die Mexikaner vom Bauhof. Coon and Friends. Wir müssen ihnen mal unseren Teamnamen einprügeln. Jetzt ist Coon-Time. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, wie fertig. Alter, wie fertig. Das ist das Ende meiner Feinde. Die ganze Tagelöhner-Mexikaner vom Bauhof. Oh Mann, is das durch, is das alles so fertig ohne Ende. Okay, dann kriegt ihr erscht mal in die drauf gezwiebelt. Kann nicht hinsehen. Einfach nur Chaos Nummer 21. Reiß dich zusammen. Carambas, genug! Ah, da kommt er leider net dra hier. Die Maschine. Jetzt, meine Lieben. Oh. Au! Durch ihre Chaoskräfte kann ich ihr Gerede nicht verstehen. Du bist schwach, Kite, Gut. Aber deine Farben sind cool. Dann heil doch mal Cartman. Schützt einen Teamkollegen. Ja, heil doch mal Cartman. Wie er guckt, der Cartman. Cool, danke. Kleiner Gringo es muy malo. Sí, aber es vale guto dinero, also. Meine Lakaien sind tollwut geimpft. Gut, dann is das alles so fertig. Sehr gut. Ihr werdet Chaos nie ganz besiegen. Uiuiui, die machen aber ordentlich Schade. Ich baue euch auseinander. Mir könnten hier die Leut nochmal erfrische, oder? Bin ich definitiv dafür. Sehr gut. ¿Es mi turno? Gut, jetzt bin ich wieder dra. Da würd ich sage, ich baschtel doch hier grad mal mei... Ah, scheiße, mei Gadget kann ich net baschteln grad. Schade, schade, schade. Aber den könnt ich nochmal schocke hier, den... Wobei. Wobei. Ich kann genauso gut auch nochmal Toolshed heile. Ich glaub, das wär sinnvollster. Toolshed, ich spüre das Chaos in dir. Komm zu mir. Sehr gut. Der kriegt erscht mal en Burrito. Danke dir. Ja, das is wichtig, dass die Verbündete hier am Lewe bleiben. Okay, und jetzt? Wenn du dich mit dem Coon anlegst, dann auch mit seinen Freunden. Ja, ja, wenn wir dazu kommen. Meine Laser sind wieder komplett aufgeladen. Jetzt kann's losgehen. Gut. Piu, piu. Ja, die Gegner sollt ma schon erwische. Gearbeitet. Ja, jetzt kommt wieder der Große. Cartman, macht den fertig. Mist. Egal, das reicht, um den fertig zu machen. Keine Chance auf den Sieg. Ich kämpfe jetzt, oder? Au! Was ist dein Problem? Jetzt wird Chaos geheimwerkert. Okay, das trifft nur den. Die Ultimativkraft trifft nur den Typ oder den hier. Okay, dann machen wir mal den Speckmann platt. Weil der scheint ordentlich angreifen zu können. Deswegen möchte ich, dass der erstmal fertig gemacht wird. Ihr armseligen Chaoswerkzeuge. Pff. Sehr gut. Lo mejor es que paguen por las horas. Ja, nix do. Ah, Mist, ich hab die Zeit angehalte. Ah, scheiße. Ah, scheiße. Sieht 10 Sekunden älter aus. Du kriegst das hin. Gut, dann stell ich mich aber doch hier, dass Toolshed net alles abkriegt. Und mach den jetzt nochmal platt. Hab hier ordentlich Schade noch zugefügt. Sehr gut. ¿Es mi turno? Lass den Scheiß. Das ist so großartig alles. Fühlt den Zorn von Human Kite. Okay, Cartman wird erstmal geheilt. Wohl bekomm's. Wurde aber auch Zeit. Ich hab ein gutes Gefühl bei der Sache. Dann mag ich aber trotzdem erstmal auf den losgehe, dass der net auf Stan losgeht. Hey, oh, du hast meinen Lakai platt gemacht. Loco americanos. Uiuiuiui. So, Toolshed gegen Chaoslakaien kämpft. Dann machen wir erstmal den hier fertig. Holzschlitzer. Ich spann Chaos in den Schraubstock. Sehr gut. Du bist dran, Neuer. Okay. Ja, das bringt uns leider alles nix. Die Kraft. Nee. Da müssen wir leider beende, aber wir können auch nochmal en Burrito an Stan weiterreiche. Das hab ich gebraucht. Ja, das glaub ich dir auch. Jetzt ist der wieder dran. Es mucho más seguro ser un seguidor. Ach Gott, ist ja gut. Ja, greif die Luftwaffe an. Puh. Ich bin dran. Okay. Human Kite. Ja, er kann leider nur hier. Ja, er kann beide heile. Sehr gut, dann machen wir das doch so. Kite zur Rettung. Dass Cartman wenigstens den Angriff eventuell noch überlebe könnte. Das ist für Scrambles, ihr Bastarde. Okay, probieren wir's nochmal so. Sehr gut. Das hat man von zweitklassigen Lakaien. Kinder, jetzt hauen. Yo no quiero pelear contigo. Blut hört nicht auf. Mein Werkzeug ist bereit. Gut, dann machen wir das doch. Machen wir das noch so. Dann können wir den Lakai nämlich ausschalte. Freunde, ich bohr. Schlag sie für den Kuhn, Furzkiste. Und den noch fertig mache mit unserem Ultimativangriff. Puh, das war jetzt aber schon en ordentlicher Kampf, aber ich bin froh, dass alle überlebt hän. Hätt ich net gedacht, dass alle überleben. So allmählich wär ich, glaub ich, besser, was Taktiere ageht hier in dem Spiel. Ordner mit kopierten Essays, ja stimmt, weil die sollten ja Essays schreibe zu Der alte Mann und das Meer, als se do zum Bauhof gegange sin und Cartman, „Psst, hey, ¿qué pasó, qué pasó?“ Ach ja, ach ja. Zeitfurz-Schrecken. Nutze 15 Zeitfürze im Kampf, 8 von 15. War's das jetzt? Weiß der Geier. Ihr übernehmt diese Gasse und Super Craig und ich die Dächer. Okay. Dann gucken wir uns doch hier nochmal in Ruhe um. Aber ich find Butters als Professor Chaos einfach nur großartig. Ah, hier haben wir nix. Nee, da komm ich auch net hoch. Da könnt ich aber reigehe. Oh. Da muss ich wohl an dem Laser vorbeigehe. Oh, das sieht aus, als wär das Jimbos. Als wär das Jimbos Gebiet hier. Und? Haben wir hier irgendwas zum Umschalte? Ah ja, da hinne. Zack. Sehr schön. Okay. Das können wir bestimmt in die Luft jage hier. Oder wir können's nutze, um's hier in die Luft zu jage. So. Und hier owwe? Komm ich dann do owwe dra? Ah, da kann ich einfach so dra gehe. Okay. Joink, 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 joink. Un Ödlandanzug un Ödland-Sonnenbrille hämmer hier noch. Das is ach geil. Zup, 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 zup. Ja, aber das sieht definitiv aus, als wär's hier im Jimbo seins. Denne ganze Gewehre un Pipapo. Na gut, dann zünd mer das mal a. Un rums. Rätselmeister, 19 von 20. Oje, oje. Ja, dann müsse mer mit Human Kite weiter. Un Arschpilz-Erkennungskit, Ramenpackung, Trockeneisblock. Okay, do müsse mer mit Human Kite weiter. Ich glaub, do geht's ach wirklich in der Story weiter. Sicher bin ich mer absolut net, aber das is gut möglich. Deswege guck ich mer erscht mal das andere Dingens a. C4 hat er ja noch gebunkert, Alter. Okay, das is was stinknormales, optionales. Stoffstreifenmaske. Handbuch Extreme Crafting mit Alufolie, sehr geil. Okay, ansonsten gibt's hier wirklich nix mehr. Von do komm ich. Die kann ich net uffmache, die hän keen gelbe Griff. Do geht's eh net weiter. Alles klar, dann muss ich do wirklich weiter in de Geschichte. Passt jo alles soweit. Alter Falter, also so könnt ich mir's wirklich vorstelle, dass manche Amis echt so Dinger hier parat hän. Mit so viel üble Waffe auch noch mit dabei. Ah, bop, bop, bop. Wir brauchen Human Kite hier. Jo, sehr schön. Furzkur. Los geht's. Und Bereit? Ja. Alter, is das ekelhaft. Ciao, bis dann. Ja, wir sehen uns eh gleich wieder im nächsten Kampf, denk ich. So, dann. Ja. Hier komm ich offensichtlich net durch. Aber do vielleicht. Komm ich do eventuell ganz runner, oder? Nee, ach net. Ah, doch, do komm ich runner. Do kann ich runnerschlage, das Ganze. Sehr schön. Perfekt. Guck ich mich hier nochmal um. Alles fragil, diverses Gedöns. Okay. Ja, okay. Wenn hier en Generator wär, könnt ich ja noch Toolshed rufe. Gallone Farbe. Eventuell komm ich do noch durch. Schaue mer mal. Ah. Abgrunduhr-Rezept. Ja, das könnt mer aber baschtle. Das is wahrscheinlich e Artefakt. 58er Artefakt sogar. Okay, das sieht aber auch geil aus. Gucke mer uns das Ding mal an, was das kann. Könnt eventuell das Ding hier ersetze. Ja, wird Hirn und Gesundheit nochmal erhöhe. Ultimativkraft, Erholung etwas weg, aber Statuseffekt Schaden erhöhe. Das is gut. Das nehme mer, das Ding. Perfekt. Dann könnt ich hier nochmal de Zeitglitch mache. Damit ich do nochmal rüberkomm. Ah, is das eklig. Die Vorstellung, dass einer wirklich so dermaßen üble Fürze abdrückt. Gesichtsranken als Kostüm. Dann, mir hän de nächste Rang bei sowas erreicht, aber noch net de nächste Helderang. Rätselmeister hämmer erscht mal geknackt. Die nächste Grenze, aber mir sin noch net großartig weiter. Na gut, dann hämmer des gemacht. Do geht's noch net durch. Do fehlt uns de Generator, dass Toolshed die Lava entferne kann. Und do hämmer jetzt Suppencraig. Warum sollte Chaos einen ganzen Lastwagen in Alufolie einwickeln? Darum geht's auch nicht. Ah, Wendy is endlich dabei. Zerbrecht ihr euch echt den Kopf wegen ein bisschen Alufolie? Wer zum Henker ist das? Call Girl. Mit dem italienischen Restaurant. Es gehört zu einem neuen Verbrechersyndikat. Wer zum Henker ist das? Ich habe keine Ahnung. Sie ist nicht registriert. Entschuldigung, bist du auf Coonstagram? Es gibt einen neuen Player in der Stadt, der alle Gangsterfamilien vereint. Okay, cool, danke, tschüss. Du meinst so eine Art Oberboss? Leute, haltet bloß die Klappe. Wir spielen nicht mit ihr. Sieh dir mal Lagerhalle 56D an. Und hier, nimm das. Cartman, der elende Sexist. Ruf mich, falls nötig. Ich glaube, du wirst über Hilfe froh sein. Anscheinend hält sich inzwischen jeder dahergelaufene Spast für einen Superheld. Jetzt lasst uns einfach Scrambles finden, okay? Ach Gott, Cartman, wieder der Sexist, der kä Fraue einfach mit dabei duldet. Aber jetzt können mir sie anscheinend aa noch rufe. Das is sehr cool. Ich wer auf jeden Fall aa mal ausprobiere, wie gut sie is und ob ich sie net eventuell hier als Verbündete gut gebrauche könnt. So, weg mit dem eklige Gesicht do awwer. Und nochmal hier. Ah. Gehör-Disruptor, kritischer Trefferschaden und drei Gesundheitswiederherstellung. Ja, okay, das nemm ich auf jeden Fall mit. Für 7 Dollar kann man das machen. Quesadilla Especial. Stellt beim Teammitglied eine mittlere Menge Gesundheit wieder her. Hol mer ach. Im Inventar hammer dort für zwei. Ja, dort können mer ach nochmal auf fünf mache. Ne, vier is in Ordnung. Immer gerade Zahl. Luftpolsterfolie, hier hammer nur Quatsch drin. Ja, Tortilla könnt mer auf jeden Fall ach nochmal hole. Okay. Gut. Dann mag ich aber nochmal in die Artefaktsammlung reigucke. Weil wenn das e kleines Artefakt is, oder? Nee, es war e größeres Artefakt, wie's aussieht. Ja, da hämmer nochmal. Im Vergleich. Ja, Bonus Verbündetengesundheit geht weg und dafür kritische Trefferschaden. Nee, das is es mir net wert. Aber so what? Besser hawwe als net hawwe. Gut, da muss ich dann wohl weitergehe. Und hier is nix. Und die sind aber auf der Gasse. Sackgasse. Eine Superkraft, die nur mit einem Kompressor funktioniert, ist voll schwul. Das hier ist nicht Zelda. Hier, nimm das. Ich sehe hier sonst keinen, der Lava bewegen kann, Coon. Dann gehen wir doch so rum. Gute Arbeit. Clever gelöst. Gehen wir doch so rum. Ups, hab's mal angezündet wieder. Da hämmer noch e bissel Kruscht und hier in de Mülltonne können mer ach noch uffkloppe. Und e bissel Kruscht raushole. Wie sieht's hier aus? Habt ihr Scrambles gesehen? Oh, das ruft doch noch Endkampf hier. Jetzt hör mal mit dem Scheiß auf, Chaos. Nicht Professor Chaos, sein Schurkenkomplize. General Disaster. Sehr gut. General Disaster. Wisst ihr, was Professor Chaos für diese Stadt plant? Hey, du und Butters übertreibt ein bisschen. Ja, ihr braucht meine Abreibung. Das wird nicht so einfach, wie du denkst. Kanne, pass auf! Lakaien, vámonos! Besiege General Disaster. Aber ich würd sage, ihr liebe Leit, das mache mer morje bei Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje dann, wo mer General Disaster die Stirn biete wollen. Eiern Yankee.